No hej, witajcie na kanale EV Repair, kanale, na którym chcę Wam pokazać, że samochody elektryczne to nie jest czarna magia. W dzisiejszym odcinku, korzystając z doświadczeń Łukasza, opowiemy Wam na temat gęstości sieci ładowania na Mazurach. Cześć Łukasz. Siemaneczko, witajcie drodzy widzowie. Fajnie, że zgodziłeś się ze mną na ten temat porozmawiać, no bo któż inny jak nie Ty mógłby nam opowiedzieć na temat gęstości ładowania. Przede wszystkim głównie zajmujesz się samochodami, które jednak z racji wieku i z racji wielkości baterii mają ograniczony zasięg, a druga sprawa, znajdujesz się na Mazurach, więc Ty możesz nam powiedzieć najwięcej. I właśnie nasi widzowie prosili nas, żeby nakręcić materiał na temat dokładnie został zaproponowany taki: Mazury, zielone płuca Polski, a gęstość sieci ładowania. To teraz musisz do tego tematu dorobić rzeczywistość. Tak, Mazury na pewno są takimi zielonymi płucami Polski. Jeszcze raz witam wszystkich widzów EV Repair Garage. Ja nazywam się Łukasz Kalinowski i jestem mrągowianinem, także no, lepiej nie mogliście trafić. Niedawno sprowadziłem się z powrotem tutaj do mojego rodzinnego miasta Mrągowo. I jeżeli chodzi o zagęszczenie stacji szybkiego ładowania, czy też możliwości ładowania się ze słupka na Warmii i Mazurach, no to jest zielone płuca, czarna plama Polski, bym powiedział, bo jest naprawdę słabo na ten moment. Słabo jest. Powiedz mi teraz tak, bo ja jak jechałem akurat do Ciebie, to powiem szczerze, nie było tak źle. W sensie ładowałem się w Mławie, a po drodze jeszcze tam w okolicach Olsztynka, Olsztyna i wielu innych miejscowości, jednak te ładowarki Greenwaya były. Mało tego, one były raczej szybkie. Chociażby Moplutek, nie? Tam mamy ładowarkę dwustanowiskową do 100 kW. Więc pytanie, czy to w którym momencie to się kończy, że zaczyna być źle? Wiecie, jak w słynnej piosence wszystkie drogi prowadzą do Mrągowa, więc do Mrągowa bez problemu dojedziecie tutaj do mnie do warsztatu, na Mazury wypocząć, przeserwisować auto, ale żeby pojechać dalej, może to być już troszeczkę wyzwanie. Przyznam Wam szczerze, w samym Mrągowie mamy teraz 4 stacje szybkiego ładowania, z czego działa tylko jedna. Jest uruchomiona tylko jedna. Ja nawet miałem sam problem wczoraj na Orlenie z załadowaniem mojego poczciwego Nissana Leafa, tam mi nie przeszła płatność, już nie miałem siły, nie miałem czasu. Po prostu zostawiłem to, dzisiaj sobie będę ten problem rozwiązywał, więc jeśli bym chciał pojechać gdzieś dalej, to bym już nigdzie nie pojechał, no bo 3 inne stacje przy sklepach spożywczych są po prostu wyłączone. A jeżeli bym przypomniał sobie historię z wakacji, kiedy sprzedałem swoje poczciwego Citroena C0, no to wpadłem na pomysł, że no przecież pojadę sobie tym autem do Augustowa, do klienta i go po prostu zawiozę, a wrócę sobie z bratem samochodem. No tylko, że moje zdziwienie się okazało, kiedy sobie zaplanowałem trasę, mówię, no tak, 4 punkty ładowania w Mikołajkach, czy tam nawet 5, więc nie będzie żadnego problemu. Oczywiście przyjechałem, na miejscu awaria ładowarki, druga nieczynna, trzecia nieczynna, czwarta jest, ale nie ma, a przy 5 po prostu nie ten typ złącza i dziękuję. Dobrze, Łukasz, to tylko takie pytanie, bo mówimy o tych ładowarkach, a czy to jakiś konkretny producent, czy po prostu, nie wiem, to jest jakiś fatum ciążące nad tym regionem? Wiesz co, nie wiem z czego to wynika. Szczerze mówiąc, myślę, że to jest raczej kwestia odbiorów tych ładowarek, bo one po prostu... Czyli UDT. Tak, one odkąd zostały wyprodukowane, one ani razu tutaj w Mrągowie nie były uruchomione. Jedna jest nawet świeżutko postawiona chyba z tydzień albo 2 tygodnie temu. A w Mikołajkach no, mamy tuż przed hotelem gołębiewskim, przy różnych pensjonatach. Tam teraz nowy odcinek niedawno wrzuciłem na temat właśnie testu zasięgu BMW i3 i tam w sumie wszystkie ładowarki, nie licząc jednej przy Biedronce, obskoczyłem. No i tam tych stacji już jest coraz więcej, tylko że też nie wszystkie są uruchomione, więc trzeba naprawdę sprawdzać te opinie na tych forach, co tam jest napisane, czy też w internecie, żeby się nie rozczarować. Ja sam jestem takim, można powiedzieć, laikiem podróżowania autem elektrycznym po Polsce, bo ja dopiero od niedawna tutaj podróżuję i o tyle, że wiem, że tam przy drogach szybkiego ruchu po całej Polsce można sobie śmiało jeździć, no tak na Mazurach to na razie badam temat. Znaczy, powiem Ci, że to nie tylko tak, wchodząc Ci w słowo, ja akurat pochodzę z regionu bliźniaczego, czyli zachodniopomorskiego, bo też to jest rejon jakichś tam większych jezior i też turystyczny i wcale też dobrze z ładowarkami nie jest, więc to jest chyba jakiś ogólnie fatum dotyczący północnej Polski. Zresztą zobacz też okolice Gdańska. De facto do dzisiaj nie ma tam żadnego superchargera Tesli, co też jest no co najmniej dziwne, biorąc pod uwagę jaka to jest trasa i jeszcze dodatkowo przecież i w Świnoujściu, i w Gdańsku, i w Gdyni lądują promy z krajów skandynawskich. No. Ja swoje auta też nawet jak stąd sprzedaję z Mrągowa. Ostatnio ode mnie kupił klient Leafa z baterią o pojemności 30 kWh. Jest to Nissan Leaf pierwszej generacji, wersja poliftowa. I on sobie bez problemu wrócił do Warszawy, tam w tamtą stronę wtedy jechał, więc to nie jest problem do Mrągowa dojechać i wyjechać stąd.
No problem zaczyna się, kiedy byśmy chcieli pojechać gdzieś kawałek dalej, ale mamy tutaj mnóstwo pensjonatów, mnóstwo hoteli. W samym Mrągowie też na przykład jest hotel Mercure, który posiada ogólnie dostępny punkt ładowania, więc na pewno można znaleźć sobie te miejsce, nawet jeśli przyjedziemy sobie tutaj na weekend, czy z rodziną, czy też po prostu można porozmawiać tak po ludzku z właścicielem pensjonatu, czy też domku, pokoiku, który wynajmujemy, czy jest możliwość gdzieś się podładowania, więc to no, ludzie na Mazurach są bardzo uprzejmi, także zapraszamy tutaj, na pewno z każdym się da dogadać. Jakbyście nie mieli jak się z kim dogadać, to dzwońcie do mnie, ja Wam jakoś pomogę. Dobrze, Łukasz, to w takim razie Twoja rekomendacja szłaby w tą stronę, że dopóki ta sieć ładowania tutaj na Mazurach nie powstanie i nie będzie ona taka jakby godna zaufania, no to naszym zadaniem, albo inaczej powinniśmy, jadąc tutaj na wakacje, szukać miejsca, gdzie mamy dostępne ładowanie. Tak, zdecydowanie najlepiej jest się zabezpieczyć, żebyśmy mieli dostępność do tego gniazdka 230 V. Mamy teraz 31 stycznia, tak? Ja jestem 10 lutego umówiony na konsultacje społeczne tutaj do Urzędu Miasta. Będę rozmawiał z lokalną urzędniczką na temat właśnie planów rozwoju elektromobilności w naszym Mrągowie, gminie Mrągowo. Wiem, że jest taka osoba odpowiedzialna, już nawiązałem z nią kontakt, więc bardzo chętnie dowiem się, w jaki sposób będzie rozwijane tutaj. To mi się też bardzo podoba, to jest kolejna rzecz, którą chciałem tak troszeczkę nawiasem wrzucić, że Łukasz się bardzo aktywizuje, tak? Czyli lokalnie rozmawia z urzędami, z organizacjami, które zajmują się rozwojem elektromobilności i to jest dokładnie to samo, co my robimy w WeRepair, czyli angażujemy się w rozmowy z legislacją i z organizacjami pozarządowymi, które zajmują się promowaniem elektromobilności, bo to jest część naszego życia i biznesu. Jeżeli elektromobilność nie będzie się rozwijała, no to tak naprawdę my przestaniemy się też rozwijać. I spowoduje to, że wszyscy trafimy do jakiegoś gospodarczego i technicznego skansenu. No właśnie, to jest kwestia, no takiej myślę, że też osobowości, że jestem taką dosyć proaktywną osobą i jak już pracuję, no to lubię pracować z pasją. No, moja praca to dla mnie pasja, wtedy mi się też łatwiej pracuje, jednak większą część życia spędzamy w tej pracy, więc fajnie by było móc ten czas spędzić fajnie. No tak jak dzisiaj, no, można powiedzieć, że jestem w pracy, a mogę sobie porozmawiać z Bartoszem, z którym jeszcze niedawno rozmawialiśmy przez internet, a teraz możemy sobie uścisnąć rękę, a nawet zawiązaliśmy współpracę jako właśnie mój warsztat, jako jeden z warsztatów certyfikowanych. Co tu możemy jeszcze powiedzieć na temat sieci ładowania? Sieci ładowania. To jest, myślę, że to jest tylko i wyłącznie teraz kwestia tutaj lokalnych przedsiębiorców, lokalnych możliwości. Ludzie muszą się dowiedzieć, tak jak mówiłeś, że możemy wrócić do technologicznego skansenu. Ja sam byłem w tym technologicznym skansenie myślowo x lat temu, mieszkając w Norwegii, to moja żona mi powiedziała: Łukasz, siedzimy w tej Norwegii, jeździ tutaj tyle tych Tesli, weź ty się zajmij tymi elektrykami. Ja mówię: nie no Agnieszka, co ja będę się tam w te auta elektryczne pchał, to nie ma sensu, nie? Tylko że jako umysł techniczny, technikum samochodowe skończyłem, jakieś podstawy mam, inteligencję też jakąś mam, potrafię do 2 dodać 2. Zacząłem sobie myśleć, badać, dowiadywać się, no i odkryłem jednak, że auta elektryczne dają dużo więcej możliwości technologicznie i przyszłościowo w połączeniu z fotowoltaiką, w połączeniu z magazynami energii, z możliwością magazynowania, akumulowania energii. Jest to po prostu przyszłość, chcąc nie chcąc, czy też jeżeli mówimy o przeniesieniu, przemiany energii, zamiany energii kinetycznej na mechaniczną, no to tutaj tylko teraz na ten moment auta elektryczne mają sens, no, ponieważ auta spalinowe, tam dochodzi do tak wielu strat, że to po prostu się nie... No, w najlepszym wypadku mamy możliwość odzyskania 50% energii, ale to są silniki, które naprawdę są o wysokiej wydajności. Natomiast w silniku elektrycznym, mówię tutaj o bezpośrednim przekazywaniu paliwa zgromadzonego w aucie do tego, no to mamy efektywność na poziomie 90 parę procent. Tak, 94 to zaczynamy od tego w ogóle mówić, nie? Tam to już 96, 98,5 chyba zaczynamy dochodzić. Także to jest niezaprzeczalny fakt, że przyszłość będzie elektryczna. Na ten moment myślę, że jest największy problem z tym, że ta elektryczna przyszłość została upolityczniona przez różne rządy i No to, tak. to jest minus. Ja tutaj teraz lokalnym, wiecie, ja wróciłem na Mazury. To nie jest zachodnia strona Polski. Tutaj po prostu jak mówię niektórym ludziom, że jeżdżę autem elektrycznym, że naprawiam auto elektryczne, to oni się w ogóle pukają w głowę, że gdzie auto elektryczne, nie? No, wiesz co, ja też to przerabiałem na początku, kiedy otwierałem ten warsztat swój, no to reakcje były dokładnie takie same.
Więc no to się zmienia. Fakt jest taki, że rzeczywiście Polska Zachodnia może troszeczkę bliżej jest tego wszystkiego, a na pewno Warszawa, bo powiem Ci, nie wiem jak dawno temu byłeś w Warszawie, w tej chwili to jest szok, ile jest samochodów elektrycznych w Warszawie. Także zapraszam przy okazji. Zresztą zapraszamy Cię na szkolenie, będziesz u nas, to będziesz miał okazję też zobaczyć, jak to wygląda. Nie no, tutaj to dopiero 2 tygodnie temu postawili ją, wiesz, to ona jest jeszcze na pewno nie oddana do UDT, nie? Ja pierdzielę. Jedziemy na kolejną. Nie działa. Nie działa. Nawet nie dociągniesz, widzisz. Jedziemy dalej. Tak jest. Zobaczcie, jakie może być proste ładowanie. To jest w ogóle norma w Norwegii, że nie możesz innych ładowarek stawiać niż takie, które obsługują bezpośrednio karty płatnicze. Inicjalizacja. Próbujemy jeszcze ten drugie złącze, czy nie? No to tak, no jak to już, żeśmy jak już przejechałeś tyle kilometrów, to szkoda by było nie spróbować, nie? O, coś strzeliło. O, pójdzie. Nie. Wykryto pojazd. Działa. Czyli ten... Dobra, to zaczyna coś nowego. Jak na zielono się zapali, to jesteśmy w domu. Połączenie poprawne. Tak, poszło. Poszło, no. Udało nam się uruchomić ładowarkę pod Lidlem, to jest Ekoenergetyka. Łukasz, wielkie dzięki za pomoc. Siemanko. Przejechaliśmy całe Mrągowo, zwiedziliśmy 2 ładowarki. Łukasz stwierdził, że większość nie działa, ale na szczęście jedną się udało uruchomić pod Lidlem. Teraz już 50% działa, bo to 2 z 4 działają, to jest... A, no to luksus. No widzisz? to już Mrągowo, energetyczna stolica kraju. No. Mimo iż materiał nam troszeczkę odjechał na boczne tory, ogólnie możemy powiedzieć, że infrastruktura ładowania na Mazurach jeszcze jest niewystarczająca. Natomiast mogę też powiedzieć, że w momencie, kiedy jeździliśmy i już szukaliśmy tych ładowarek, to sporo już było przygotowanych do uruchomienia. Więc kiedy one ruszą, przynajmniej w Mrągowie, to na pewno będzie się gdzie szybko naładować. Bardzo dziękuję też Łukaszowi za uczestnictwo w tej rozmowie. On jako lokalny mieszkaniec mógł nam powiedzieć najwięcej, także też polecam przy okazji jego kanał. A Wam dziękuję za lajkowanie, subskrybowanie, oglądanie i jeszcze raz serdecznie zapraszam do wspierania naszego kanału, bo bez Was nas by nie było.